Tere tulemast Sangaste Püha Andrease kirikusse. Ja millal on kirik ehitatud? Täpselt seda ei teagi. 13. sajandil oli ta juba olemas, sest väidetavalt on ta üks Tartu piiskopi laua mõisadest olnud, kus selge see, et oli ka kirik või kabel. Kivikirikuna on ta ikkagi vähemalt 14. sajandist korduvalt purustatud, põletatud, aga nagu asjatundjad ütlevad, et ta on säilitanud oma keskaegse pikkuslaiuse ja mõõtmed. Ei ole teda kunagi ümber ehitatud, et tal oleks ristlööve tehtud või midagi. Praegusel kujul on ta 1742. aastast. Kas te saate paar sõna rääkida altarist ja kantslist? Altar ja kantsel. Kantsel on meil nüüd kuskil 19. sajandi pärit, aga altar on oluliselt vanem. Ilmselt peale kiriku taastamist 1742 ta siis ka kohe valmis, sest et seal on hästi mitut asja näha, mis on arhitektuuri elementidena natuke isegi omavahel tülis. On seal tärkavad klassitsismi, on seal barokki hüvasti jätu käeviibe. Ja kes hästi otsib, leiab mõne rokokooliku vidina ka. Siin on kindlasti ka oluliselt ümber tehtud asju, sest et altari pilti vahetati 19. sajandi lõpul ja ma sugugi ei taga, et siis midagi ka ringi ei tehtud selle altari juures. Aga üldiselt on ta säilinud siiski kaunis. Kaunis algupäraselt vähemalt suuri remonte ja nii nagu paljudes kirikutes, kus altarid, kantslid kõik tehti mingis uuskooti stiilis ja mis mõjuvad kuidagi natukene nukralt oma sarnasuses. Seda siin nagu ei olnud. Kas saate rääkida korralist? Oreli lugu on meil selline, et esimene orel, mis siia tehti, oli täpselt ei oskagi peast öelda. 19. sajandi päris algul oreli meistel Taal valmistas ta Paides. Eks ta siis taliteega ja regedega siia veeti kudagi. Aga see orel oli väikene ja jäi ajast ja arust siis. 1924 oli siin vendade kriisade tööpõld ja nemad selle oreli ehitasid, kaks manuaali, 24 registret ja sellisena on ta meid teenind. Sõja aastatel muidugi teda lõhuti, laastati, taastati ärapäraselt puitvilede osas siis 50. lõpupoole. Kui mina tulin siia, siis ta kõlas nagu Inka flööt ausalt öeldes oma puuviledega. See oli omamoodi ilus kõla, aga tahtsime natuke rohkemat ja aastal 2004, siis 80 aastat pärast oreli valmimist, oreli meistrid suutsid jällegi viia ta algupärasesse koosseisu ja siin ma tänaksin aua põhja Gerhard Schmidi, kunagist stukapilooti ja muidu tublit meest, kes oma raha, aega ja vahendeid siia panustas ilma, et ta oleks midagi vastutasuks tahtnud. Tema põhimõte oli see, et omal ajal sai nagu lõhutud kõvasti, nüüd tuleb midagi ehitada ka. Ehitas seda, mida oskas. Kirjeldan natuke kiriku välisilmed ka, et ma vaatan, siis on aknad on teravkaarsed. Et, ja kas kirikul on kirikukellad ka, kas kirikukellad on nimed ka? Ei, nimesid neil ei ole. 19. sajandi lõpul üks kell oli lõhkenud ja see, et kellad on tehtud Venemaal, minu teada, kus Valdais need suured kellatööstused või valukojad olid. Ja vanem kell muidugi oli siis pärit ka kiriku taastamise ajast. Ja selle nelja küla talupojad kinkisid kirikule. Et pidi ikka maarahval natukene seda jõudu olema selleks, et niisugune kallis kingitus teha. Selleks ei saa neid sundida ka mitte keegi, sest see ei kuulunud ei vakkuse raamatusse ega mingisuguste muude normide hulka.
Kes on olnud tuntumad kirikuõpetajad siin Sagastes? No kindlasti Kilian Rauschert, Reinimaalt pärit mees, kes tuli siia 1685 ja hakkas eestlaste hariduselu üles ehitama. Rajas kaks kooli, õpetas ise, koolitas õpetajaid välja. Tema töötas Virginiuse ja samuti siis ka Põhja-Eesti valgustusmeelsete õpetajatega ühes koos Forseliusega. Tema legendaarne lause, et see Eesti rahva hulgakene on kui üks hää mulla pinn, mis praegu ainult lepav osa kannab, aga kui teda hoolega harida, siis te veel imestate, mis viljade kanna hakkab. Nii tema kui ka tema poeg, kes selle kiriku taastas, siis Gottfried Rauschert, olid mõlemad sellised mehed, kes ka vaenulikele mõisnikele hakkasid raginal vastu ja leidsid, et eestlane on haridust väärt. Eks nad omamoodi ajasid Rootsi riigi poliitikat, sest Rootsi kuningal läks haritud alamaid üha rohkem vaja. Aga mõisniku huvides oli ikkagi tööjõud säilitada. Loomulikult ka siinsed mõisnikud siiski olid seda meelt, et nad toetasid Rauschertit. Kahjuks Põhjasõda rikkus kõik head asjad ära ja peale Põhjasõda hakati seda taastama. Õpetajal endal jäi päevi lühikeseks selleks. Pärast seda on siin hästi pikaajalise ametistaasiga Saksa õpetajad olnud, aga mõnegi kohta on öeldud, et oli rohkem põllumees, kui ta nüüd oli kirikumees. Siin on töötanud eestlastest nüüd juba pärastine praost Täheväli lühikest aega. Tema ajal seda uut orelit tehtigi ja oli tal vist selle juhatusega olnud niisugune väikene nanklus, et ta sai orel valmis ja õpetajaks ka minema, sest et kas tehti parem pakkumine või oli juhatus oma kitsidusega ta lihtsalt ära pahandanud, ei tea. Räägiti nii ja räägiti naa, nüüd on kõik rääkijadki surnud. Ja pärast seda oli siin sõna otsa mõttes tondi ööma ja õpetajad vaheldusid väga ruttu. Keegi ei jäänud kauemaks paigale. Siin muidugi oli ka võimude poliitika, ei tahetud lasta liiga omaseks saada. Näiteks õpetaja Paldra oli siin vist 8 aastat. Abikaasa oli hästi tunnustatud hambaarst. Tema kabinet oli selles majas, kus ma elan praegu ja siis lihtsalt küüditati ja kuhugi mujale teise koguduse peale, et mitte liiga populaarseks muutuda. Kõigil oli oma tähendus. Ja pärast õpetaja Paldrat hakkasid käima kas Otepäält või kuskilt veel kaugemalt asendajad ja hooldaja õpetajad. Teenistus oli kord kuus või paar korda kuus ja siis oligi selline vahe sees, päris oma õpetajat ei olnud, pastoroot lagunes ära ja sovhoos või kolhoos majutas sinna, noh, mitte just kõige paremat kaadrit. Need laskid majal ära laguneda ja mis kütta andis selle kütsid ära. Ja nüüd, kuida öelda, 1990 tulin mina ja sellest ajast olen siin olnud. Ja viimane küsimus, et saate midagi öelda ka oma koguduse kohta? Koguduse kohta saan öelda seda, et kui ma siia tulin suunamisega, siis minu esimene mõte oli, et ma olen sisenenud õudusfilmi. Lagi jooksis vett läbi. Kirikus olid kummalised inimesed, nende hulgas kaks noort tütarlast, ühel istus rott õla peal. Tollel ajal see oli sellukene armas lemmik loom. Ja ma mõtlesin seda, et ma teen oma sund aasta ära ja siis ma vaatan, mis edasi saab. Ja see mõte kadus mul ära väga ruttu. Ja noh, siin ei ole vist eriti keeruline mõelda, et see toimus just nimelt selle mõjutusega, et ma nägin, et siin on väga kenad inimesed. Ja igal juhul aasta pärast seda ei olnud mul enam niisugust mõtetki, et ma kuhugi lähen ja kui siis ühel hetkel ma mäletan, et hallistes tekis selline vakants, et
teeneline õpetaja läks sealt ära pensionile ja pakuti mulle sinna, siis ma lihtsalt ütlesin ära. Ja kui nüüd mõni aasta tagasi küsis veel oma töövarju visiidi käigus peapiiskop, et kas sa tahaksid midagi? Ja ma ei mäleta isegi täpselt, mida ma vastasin. Põhimõtteliselt, et ma ei taha enam mitte midagi. Ma tahan oma viimased aastad ära tiksuda ja koolitada omale välja järeltulejad, millega oli juba sellel ajal algus tehtud ja mitte ükski asi, mitte kuskil ei meelita mind enam, vähemalt selles maises maailmas mitte. Sest et noh, lõppude lõpuks iga asi saab ükskord otsa, igal asjal on oma lagi. Nii, suur tänu! Palume!